Comme toutes les saisons des grandes vacances, le soleil ne répandait pas seulement ses rayons sur l'étendue bleutée du sud, où les houles d'une mer haute dansaient dès le matin. Il était aussi de plomb dans le centre-ville de Somerdey. Néanmoins, mais des vagues côtières à quelques kilomètres de là, quelques brises erratiques apportaient un peu de répit aux esprits surchauffés. En effet, ceux qui avaient la chance d'habiter près de l'échancréo du littoral profitaient davantage de cette douce clémence, un luxe dans cette région estivale. Malgré la chaleur étouffante, la station balnéaire conservait son énergie habituelle. Ses activités, toujours dynamiques, continuaient d'attirer une foule hétéroclite. Des petites échoppes aux grandes enseignes, chacun accueillait sa clientèle bariolée. Les amateurs de musique fouinaient dans les étagères de bois vieillis et dans les bacs débordants de disques. Les voyous de toutes sortes se fidélisaient discrètement dans leurs larcins. Les musées voyaient badauder des visiteurs épars, tandis que les jeunes s'étalaient sur leurs plages fétiches et que les rescapés du bronzage recherchaient l'ombre des palmiers ou des terrasses de café. Quant aux glaciers ambulants, assiégés par des clients avides de fraîcheur, on pouvait dire que le soleil faisait aussi fondre les portefeuilles. Le long de la route 55, bordé de champs de blé doré et de vignes soigneusement palissées, un panneau annonçait fièrement l'entrée de Somerdey, région de Miska. Son slogan « Where life is better in the sun », là où il fait bon vivre au soleil, était une promesse dont la traduction n'était comprise que des citadins. La commune surprenait par sa dualité frappante, une campagne vallonnée, infiniment verte, s'étendait en contraste saisissant avec le dynamisme urbain de son centre. De vastes monticules se dessinaient à l'horizon, offrant un panorama à la fois bucolique et ponctué par l'agitation propre à un hub industriel. Dès son entrée, Somerdey laissait tout d'abord apparaître son charme provincial. Les maisons de style cottage et à colombage s'alignaient harmonieusement le long d'un quartier paisible nommé Cotton Lake. Situé au sud-est de la ville, celui-ci était accessible par une route qui serpentait à travers la périphérie champêtre. Et contrairement à l'entrée nord, souvent encombrée, l'accès par le sud demeurait plus fluide, bien qu'il obligeât à traverser la campagne avant d'atteindre le centre urbain. Cette singularité, entre ruralité et modernité, parfois déroutante chez les voyageurs, contribuait autant à la réputation de la ville qu'à ses critiques. Si certains visiteurs se réjouissaient du calme apaisant de ces hameaux poétiques, tels le lac du Coton, traduction de Cotton Lake, évidemment, d'autres, plus urbains, regrettaient de ne pas être immédiatement happés par l'effervescence trépidante d'une métropole. Mais ce n'était ni la chaleur fantasque de ses habitants, ni ses paysages variés, ni même ses plages atypiques qui faisaient la renommée de Somerdey. En dépit de son cadre assez enchanteur, l'attraction principale de cette petite ville balnéaire résidait ailleurs, dans un événement unique qui en avait fait un lieu presque incontournable. Cet événement était un véritable aimant à curieux et passionnés. Il préfigurait l'âme de Somerdey, attirant chaque année un public toujours plus nombreux, avide de découvrir ce qui rendait cette ville si attrayante dans cette région de Miska. Fin. Mais pas de l'histoire, rassurez-vous.